ese olor, allá abajo están haciendo como pescado, escabeche, nada, ese olor me tiene loco. Y yo que estoy que quiero salir de aquí para allá a comer. Yo bajé plata, lo voy a comprar como una dona como para María el estómago. ¿Cuál? Ah, ya hacen pescado. Yo vi que tenían hasta asado. Ya se acabó toda esa vaina. Si me cabe, porque uno de acá arriba no puede comprar nada. Si no conoce a la gente de la tienda,
po.